Family siyamkhulula. Siyamkhulula uDibax ngoba ii-qualities zakhe andizukwazi uzibhala kweli phepha, lincinci gqitha. Ndibe ngazizama ukuzicutha, ndizama uzidibanisa, hayi kwala. Kodwa ndifuna uphuma nee-qualities zakhe noba zintlanu nje, mfundisi, undiphe loo chance. UDibax was a very loving person. Uthando lwakhe belungapheleli kumaNkomo nabantwana bakhe. Usithandile thina as Dikuta family, kude kukho ijoke kwakhahle ethi unguMr Kuta, ngoba kwakhe bekugcwala uNombasa, udade boMankomo, ebehlala phaa, kugcwale umama wam uNolusapho ebehlala phaa. Andisathethi ke ngenzala kabrother kaMankomo nathi ezintombi zoosista bakhe. Athi ubhuti Madoda xa ezombona, ngoba every Saturday ubhuti Madoda udrayiva from kwa-1 aye kwa-7, afike kuthe qhu, akho mntu akwakhasho phaa, nguye yedwa, the rest ngabakwaKuta. Athi hayi, bendizobona uMr Kuta. Sife intsini, sineentloni noba neentloni, but sihleli phaya kwakhe ngoba samkelwe nguye kuqala. Abantu bakwakhashe bangakwazi ke ngoku usichilela ngaphandle. UDibax uyithandile le cawe. Ndikhumbula eJoburg ehambe nonkosikazi wakhe beyodibana nomfundisi othile owayezazojoyina le cawe. Ndide ndithi kuye, oh, uyazithanda mani izinto, because mna naye besinenye i-relationship e-straight forward. Kuthunywa wena xa bekutheni? Wathi hayi, ndikhutshwe ngothenjwa. Bayayazi phaa ecaweni uba if ayenziwanga ndim le nto ayizukwenzeka. Ndathi, oh okay, yithi ke ndikukhaphe ndikuse kule ndawo. Aye ke ukuthi kwenzeke ntoni emveni kwayo yonke loo nto leyo yenye imini, not namhlanje. UDibax ubathandile abamelwane bakhe kwa-7. Le nto yale COVID yokubala amanani, abantu bakwa-7 ndiyakuxelela bayakhala kungoku nje. Abantu bakwa-7 bayakhala ngoba bekuzawuza ibhasi, not eyi-1, bekuzaza ibhasi noba zintlanu, ngoba kwa-7 akakho umntu ongamaziyo ubhuti Bandile. Umthandile mani unkosikazi wakhe, embiza pasipasi, athi heyi, ndifuna kuhambe le ntokazi mani qala, kungemki mna, ngoba iwari yam inye. Yeyiphi indoda evuka yenzele umfazi ikofu ngaphandle kwam? Athi mna ndiyilaa nto kuthiwa ngusibayeni bantu, and iwari yam MaNkomo uba kumke mna kuqala ngekhe aphinde alifumane usibayeni ofana nam. And uMaNkomo ngoyena mntu ufundileyo kule femeli, kule ndlu. So nina nisengxakini ke ngoba kufuneka nimetshe uMaNkomo. Athi hayi, mna nomfazi ofundileyo. And ke xa uMaNkomo evalile esikolweni naye uthatha i-leave owakhe umsebenzi. Sibuze thina, hayibo, kuvalwe izikolo mos wena? Athi hayi kaloku umkam yiprincipal, so nam ndivalile, funa uhlala nomkam. UDibax ebene-sense of humor, ngoba zonke izinto azithethayo uzithetha kuhlekwa, but kuyo yonke loo nto leyo uzawuba nayo mani into ekukhubekisayo. Uthi ufika usibari wethu, bebeye komnye umngcwabo, bayafika abaselambe. Uthi tyhini, nisuka phi nani, nafika nilangazelela ukutya, anityanga kulo mngcwabo benikuwo? Abantu abatheni naba? Siyayazi nosibuya uyahlekisa, and two, usi-straight talker, asoze akuhlebe ubhuti Bandile, uza kuxelela into ayicingayo ngawo apha ebusweni bakho. UDibax was very overprotective to us as the Kuta family. And ebeqala kuthi as abantwana bebekhulela phaa kuye. Kwakunesinema eyayisemdantsane, abantu abawukhumbulayo umdantsane ngoko, ekwakuthiwa kusempolweni. Athi akho ntombazana izayo empolweni ngo-5, ngoba it means uyabuya ngo-8 lo mntu lowo. Uba nifuna empolweni nizawuya ngo-2. Sifunda imatric elo xesha. Nizaya ngo-2 nibuye ngo-5. Anamantombazana azabe ejikeleza esithubeni. And wasinceda ngaloo nto leyo, ngoba iintanga zethu ezazivumelekile zawa endleleni. Thina ke sisamile ngenxa yakhe. UDibax was a peace-loving person. Kuyo yonke laa nto yakhe yokuba engumntu oliqharhaqharha, ostraight, otheni-theni, he was a peace-loving person. Uba ngaba kunengxabano ekhoyo apha efemelini, kune-turmoil, kuzawubizwa uDibax. And uDibax akho mntu amoyikayo ke. UZizi wayesaziwa apha efemelini uba ungqabalala, usibaro wakhe, omfumbisi. Uzawuthi, hayi Zizi, ayikhali kanjalo, ayizulunga Zizi. UMankomo lo, ayintoni ingxaki yakho naye? Athi ke yena uZizi, hayi mani, uMankomo unabo ubutsotsi endingabuqondiyo, uNombasa lo. Aze kuNombasa, hayi mani, nawe yintoni uyenze endodeni? Sukwenza ezo zinto. Athi awugqiba abuyele ngaphambili. Hayi mani Zizi, I think beningaqondananga. Ningapakisha ke nihambe nobabini, nivene mos ngoku. Phelile yonke loo nto leyo kuDibax. UDibax was a very good communicator. And okakucommunicata kwakhe ukuqala ngokufunda. Ukuba i-dispatch ibikhona apha namhlanje, bendizawuthi mayikhe iphe uDibax i-award. Ngoba uDibax every day bevuka uthenga i-dispatch. Sonke sifuna ukwazi yintoni likwi-dispatch. Athi, he mfondini, ungashiywa zizinto ulibele ukuhlala apha endlini. Dispatch every day, umntu oseJoburg, umzuvu nam, ncede mani nindiphathele iSowetan, inqabile kweli cala. Anizukholelwa ke ngoLwesithathu xa ndifike e-airport, ndikhangela iSowetan. Thixo, ndizawungena njani ndingayiphethanga? Endleleni ndithi tyhini, ndiphathele abantu eSowetan. Ikhona ebhegini njengoba ndithetha. Because ndiyilibele into yoba ke uDibax was very objective. Nokuba ngaba ungubani na, uza kukumamela, he listens to both sides. Athi awugqiba athi, hayi ndicinga uba nantsi into eberongo. Akazuthatha cala noba ungubani na. And ngenxa yaloo nto leyo, imenze wonke umntu amsebenzisa as a mediator. He was a mediator. UDibax ebengumntu okwilevel yomntu wonke. Abazukulwana bakhe bebekhwela phezu kwakhe, bamrhawuzelele intloko, bathini? Bathi bawugqiba bayothatha iiswitsi zakhe neebhiskitsi zakhe. Uthe umntana kasista wam xa kuthiwa utamkhulu akasekho, wathi yhu Thixo, ziphi iinto ezimnandi zikatamkhulu bawo? Ndathi hayi ke iwesi umntu akhalele iinto ezimnandi. But uDibax kuloo nto yokuba ebengumntu ofundayo, mna naye nomncedi nomzuvukile sitshintshisana ngeencwadi amongst the four of us. Ubani oseyifundile incwadi ethile? Hayi ngumncedi, okay mayidlule iye komnye. But uDibax zonke iincwadi ezikhoyo zonke uzifundile. Kulaa ndawo alele kuyo akashoti nganto. Mfundisi, ndithe kuwe ndingathatha imini yonke, but ireality yokokuba le nto yeCOVID isichanile ngolu hlobo loba sifuneka ngoku sibala ixesha. Ndingathetha imini yonke, but ndiyayibulela eli thuba. SiyiKuta family sixheleke kakhulu ngoba uMr Kuta akasekho ke namhlanje. But ke kwifemeli yakwaKhashe siyabulela ngonisamkela as the Kuta family. Enkosi mfundisi. Enkosi, thank you very much. Ndiyabulela kulo sisi ebethetha apha, uthathe 9 minutes. 9 minutes, uyacaca uba ngumntu wakwa-7. Andiyenzi ke laa nto yabantu ababawayo mna. Lithi elekuzamisa izamiso kuthiwe uzamisa ulikhotha. Andiyenzi loo nto ngoba ndiyazazi uba ndinomlenze endibekelwe wona phaa entshumayelweni. Masikhawuleze, ndifuna umfundisi uSnyman alunge ngoba emva kwezazithethi zecawa ndibona phaya ngathi zimpahla zikaBhutibandile, ndizibona ngoba clean ke ngoba lo tata ebelinene. Andikabazi ke oonyana uba banjani na, kodwa uyise ebelinene. Zange ndambona uBhutibandile enxibe ibhlukhwe eround. Bhlukhwe zakhe ibizibhlukhwe ezinezembe. And nangoku ekwi-retirement ndinento endizijongayo mna apha endodeni. Xa ndidibana nendoda ihempe andiyijongi esiqwini, ndijonge emqaleni. Ndiyayazi xa iphindwa uba ibinxityiwe nayizolo. Zange ndimbone enxibe ihempe ethi ndiyaphindwa namhlanje. So ke emva kwezazithethi zecawa kwesi yasemanyano kukho ke ikrwala endibonayo uba liyenyuselwa. Ndizawuthetha ngoku ngabantu abakhulu. Emva kwalo mfundisi uSnyman, ndiyacinga uba ezaa mpahla eziya azizubuyiselwa ewodrophini, zizawunikelwa koonyana. Kamandi ke lo tata benomthika, omnye unozikhethela umthika, omnye azikhethele ibhatyi yododana. Mandicele ke ngoku kuthiwa kuza kwenza itribute ngoonyana bebulela imisebenzi kayise. Uba bengamadoda nje ngutata, bengamadoda nje ngumama. Itsho dabani? Mfundisi, nabanye abafundisi abekhoyo, ifemeli ifemeli yakwaKhashe, neyakwaKuta, nabanye abantu abakhoyo apha, nam mandizibulisele. Now, Mfundisi, one of the lessons that we learned from Utata, sasinokudibax ke nathi, by the way, one of the lessons that we learned from him is that ifemeli yethu yakwaKhashe is not a standalone family, because Kukwiifemeli ezi-linked to ifemeli yethu for existence. For instance, abantu bakaSizuma bekho apha. Utata wayezalwa kwaSizuma umamakhe. And you used to always emphasize into yoba phaa kwaSizuma ii-sisters kamama wakhe, enye itshate kwaKhentane and the other one itshatele kwaMbuthuma. I think both those families are not here today. Kukho ifemeli yakwaRhubusana apho utata ukhe wahlala khona, ifemeli yakwaMahanjana, ifemeli yakwa what else? Mthoba that was associated with, ifemeli yakwa ndithetha nje ndijonge abantu abakhoyo apha. Kukho ke nezi linked to uMankomo, ezi oMshudulu and the other families that were linked with. So i-COVID ke lilonke isirobhile, isirobhe the presence of these people to bid farewell to my father. But then again, ibe nako usinceda ngento yoba with the numbers that were associated with the man, besaba nengxaki bengazuba nayo imali yothenga ukutya yofida bonke aba bantu. Now, uDibax ke, we are yonke we were sasine-activities eziyi-one naye noMzivu. USisMiki made mention of the fact that besingabantu bafundayo. There was always circulation yencwadi. Actually, ngeli xesha aswelekayo, or rather asesibhedlele, besifuna utshintshisa, besifuna umthumela incwadi because ndiyafunda mna incwadi, uMzivu ayithumele, ndiyithumele kuMzivu, uMzivu ayithumele kuSisMiki, uSisMiki ayithumele kuye uDibax. So, and yena ke he doesn't only read, he's the type of person who wants to discuss the content of the book. Into yoba le ncwadi has to do with this, that and the other. He was such a voracious reader that ii-thesis zethu zesikolo, I mean, this is a person who's never seen a university classroom in his life. Kodwa bethatha ii-thesis ze-masters azijonge and make his own analysis of what the content is supposed to be. So ibingumntu ebeyithanda ufunda. As a result, nathi we inherited le nto yokuthanda ufunda. He liked to debate, he liked to argue, uyakuthanda ufunda, and yonke loo nto he used as a form of engaging abantu from different spheres of life. It's always very difficult uthetha ngumntu ongutatakho because you have a million thoughts that go through your mind. Uyayazi into yoba this is a person obuhlala naye, ebekukhulisa, ebekhona ekulukeni kwakho, ofacilitate loo nto, and he paid for your livelihood ukhula kwakho, ebekutyisa njalo njalo. So it's always very difficult to speak ngumntu who was as close, who's as close to you as a father is supposed to be. Now, njengoba besiza apha bendibala ke, mna ndingumntu we science and mathematics, so ndibala into yoba a few years ago, it's almost a decade ago ngoku, well, it's over half a decade, ndandiyolobola. So kule delegation yam yolobola ndihamba nabantu abathathu. Ndihamba nomkhuluwa wethu Khaya, notata, notata wethu uBhotansi lopha. Ngo-2020, a third of the delegation left, wasweleka uKhaya. Ngo-2021, wasweleka utata. So you do the maths. Now, utata ke, as I say, other than ezo zinto ke, he was always a very inquisitive person. Uba nifike phaa endlini, noba ungene erumini, he wants to know uba ubuhamba nebag, yintoni le iphethe kule bag iserumini. Uba uthi, tata, ndifuna ulala phaa kwelaa gumbi lingaphandle namhlanje, he wants to know why do you want to sleep in that room. Uba uthi no, ndinezinto ezisebhuthini, he wants to know yintoni le uyifake ebhuthini. He was a very inquisitive person. I think laa nto, his search for knowledge went beyond just the book. He wanted to know izinto well, anything that he could get his hands on. Now, ndingathetha ixesha elide. Before I conclude, we've got a little bit of a challenge. Now, i challenge yinto yoba, fortunately, Mzuvu and I, unlike most members of the family, we don't have this deficiency yongakwazi uthetha. Because utata, he was a person who was very eloquent. He was quite articulate, actually, in a lot of areas. So thina siyakwazi uzithethela, we don't have problems there. But ke ngoku, the challenge that we have is that we've been having discussions about zonke izinto that utata used to be engaged in. Yabona xa kukho into zefamily ekufuneka abizwe to attend to. Ngoku they follow the hands kaBhuti Malusi. Now uBhuti Malusi, meaning therefore that we have to upskill him. Upskill him in terms of being able to address abantu, being able to deal with issues as idilishana nefamily. And being able to respond as well, because utata was a person who responded to situations as and when they came. And one of the things that we learned from him, nomntakwethu, into yoba, uyayithanda into ene, to use his language, into enecingo. Uzawuthi, efowunini, besiyokwenza i-death certificate yakhe the other day, safika iqueue zinde. And I was thinking to myself, into yoba, he would have said, efowunini, awumazi umntu onecingo phaa? So that's mbhatale. And also, and yena wayeba ready ngalaa nto, athi, noba uncedwe ngumntu, athi, Suthu, mnike 100 rand. And when you ask into yoba why, because lo mntu akawenzelanga nto engakho supposed uba uyayenza. Uthi no, xa uphinda umfowunele, uzawubamba ifowuni yakho msinyane. So he was that type of a person. Efuna a quick fix kuyo yonke into. So uthi ke, he tells us a story uba umkhulwa wakhe wayesebenza kwakuthiwa yi-Native Affairs at the time. So wathi uyokwenza i-reference book, that's what they called it. So waquma umkhulu usebenza phaya, mandiye phaa ndiyokwenza le nto. Uthi umkhulu wa-explainela uba inde le process, kufuneka uthi, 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 uthi. Uthi ndiyaqoma, okay. And ndiyaqoma le reference book ndiyayinida because kumsebenzi endiyifunayo ndiye kuwo, and it requires this ID book. Uthi umkhulu wathi engena emsebenzini wadibana nam ndiphuma ndiphethe i-reference book. Ndiyamxelela uba mna I've got my own ways of making sure that I get what I want. Umzuvuke seems to have perfected that strategy. Unayo nje, uba sibone i-queue, ufuna uqonda uba is there no way we can circumvent this whole thing, i-queue. So uDibax was that type of a person. And ke, we, yes, ukhona umntu ebethetha ngento yoba he was a person with a sense of humor as well. Because why nento ye-psychology, Emzuvu wayedla ngomgezela athi, wena wabethwa i-apartheid. If it was not for apartheid, theba une PhD. Because wayesithi uba kufike umntu phaa endlini, angene umntu ahlale phantsi, umve ethetha isitori, athethe, athethe isitori, uza kubizela icala, Amsuthu, ndiyayibona le nto ithetha ngulo mfo. Ndiyasiva ezi story abalisa ngayo yonke loo nto. Ufuna imali, khamnikeni imali ahambe. Uzawumamela, umamele, seyinilungisile ke loo mali. Athi xa ehamba, athi, bawukhashe, Uyazi bendicinga uba phaa endlini andinambane. Athi, you see, I told you. Okanye uzoboleka imoto. Okanye, so wayene-psychology nje yakhe ye, which sometimes worked, but other times he was off the mark. But yeah, as you probably all know, he was a very generous person as well. He was a very generous person. So today, ke, as we bid farewell to him and consign his mortal remains to earth, I think we are comforted by the fact that people who transcend to heaven or to a higher place of immortality have to die. So kuyanyanzeleka uba he had to die for him to get to the next world. I think imoto yaseKhashe Funerals ayisithi death is a cornerstone or what? But it talks about you transcending to, you have to die before you get to the next life. So ke, masibulele mfundisi, masibulele nakwabantu who've come to honor my father. Siyabulela. Thank you. Nkosi mntana. Mandibulele uthatha imizuzu eli-15, 15 minutes. Akho mlenze ungenadolo ke. Akho mlenze ungenadolo, nangixolele. Ngakumbi umntu ethetha ngoyise enganqwakuzi. Uba ebeyabula ngendimkrwecile. Into okunayo undibetha ngale nto uba usemgceni. Makwedini uyihlo eberhabule. Ebengeyonywagi utata wenu. That's one of the things khange ndingakandizive apha. Kodwa ebengeyonywagi, anizalwa inywagi bantwana bam. uBhuti Bandile ezinye zezinto ebesesizincokole xa sinethuba ibicawa nepolitiki. Endazi ke uba ndiyakholwa yiyo. Athi xa iqonda into yoba kukho izinto ezingahambi kakuhle embuthweni, uyawuthi kumfundisi, yintoni ngoku le iqhubekayo le nale nale nale? Uyayazi uba ndiza kumbeka emgceni. Ninyanisile, ndiyavuma okokuba iCOVID isirobhile ngeyona ndlela. Uba uNgcaba utheze ndithi kwikhaya lakwaKhashe nasebukhweni, had it not been for lo COVID, bekuzawudilika iregion. Ibingazuba yi-L L C duze. Ibizawudilika iregion, bantwana bam, izozalisa eMonti. Ngoba ebengomnye wabakhokeli ngexesha le nkonzo isa-strong, kungenyulwa noba ngubani na, uthi kuba kubonesilungwana esithile unyulwe. Hayi mntanam, akusenyulwa nkonzo zithanjiwe ngelo xesha. Yayingenoba yi-delegate apha kwiKhai region, imicimbi yeregion unguyazi. Kubangela ngomnye weedelegate. Ndiyaqonda ke into yoba ezi ncwadi nizifundayo mandikongezelele ngomculo kaPeter Tosh. Uthi uPeter Tosh, everyone wants to get to heaven, but no one wants to die. Uyibambile loo nto? Uthi everyone wants to go to heaven, kodwa akho mntu ufuna ukufa. And it is true, mntanam. No group getting watsho, what we are all going to die one day. But if you think God is dead, look around. Manikele, andazi noba la magosa evile na. Bonke abantu ebebelapha, akho nomnye kwezi. Zithethi zithethe kamnandi kangaka, akho nomnye kwawubhokota eBhayibhileni, ngoba bayazazi uba baodole umntu oshumayelayo. Anditsho ukuba ningakowuta. Xa nifuna ukowuta, hayi, ningakota nomapho nithanda khona. Thina noko njenge-theologians asizibandezi, mntanam. Asinaxhala xa amagosa ekowuta. Hayi, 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 asinaxhala. Nakowuta nonidabalale within the 10 minutes. Kunjalo nje, bazawusebesiza bobabini bemapha. Uyekelo emelisekethe kunye noTembi emela madodana. Athethe ze izambatho zibuso. Yonke into umfundisi unayo. Pheke mzala. Enkosi. Ubawo umongameli ophethe le nkonzo, umfundisi osecaleni kwakhe, omama abafundisikazi, ibandla lase-LLC Duze nezinye imvaba ezikhoyo ngaphakathi, ifemeli yoBhayi, ifemeli yoShweme nezalamane. Nonke kusasa nje mandinibulise ngegama lomfeli wam onguYesu Kristu. Torhwana, sitshilo umzala wam uba akukho mlenze ungenadolo. Into ethi nam ndizawuthanda ukugqithisa kulaa mizuzu ilishumi ngenxa kamzala lusecaleni kwam. Bawumongameli, ndithunywa yile sekethe yase-LLC Duze ukuba ndizothetha ngoba uBhayi. Kodwa ke kukho into ethi abantu ebebefanele into okokuba bathetha ngaye ngale nkonzo, abanye abaphilanga, abanye abasekho. Kwathi ke kukuba ndibe nendawo endisebenza kunye naye, kwathiwa mandize ndizoma ndithethe ngoba uBhayi ngokwalapha enkonzweni. Ndifike mna kule nkonzo sekudala le ngwevu itshotsha. Ndifike seyingumgcini zimali wale nkonzo yase-LLC Duze. Kangangokuba amaxesha amanintsi ebesithi xa enika ingxelo yezimali, ufumanisa into okokuba nomntu ebengayiqondi into okokuba le nto iyingxelo mali iyinto enjani na, ebephela eyiqonda. Nobuyile esikolweni noba kuyanga, ebekulungiselela uba uBhayi xa nika ingxelo yezimali. Ndingene ke kuye ngelo xesha. Usebenzile ke amaxesha amaninzi esebenzela le nkonzo bawumongameli, kangangokuba iinkonzo ezakhiweyo apha e-LLC Duze Zakhiwe ngexesha uba uBhayi ebengumgcini-zimali zale nkonzo. Zinintsi ke iinkonzo ezakhiweyo ngexesha lakhe. Yakhiwe inkonzo eNcerha, yakhiwe inkonzo eDonnington, yakhiwe inkonzo kuzo zonke ezi zitishi zase-LLC Duze. Besisinye isitishi ebengakhange akwazi ukufikelela kuso, sisitishi sakwaZideke, apho bekufanele into okokuba ugqibezele khona ukwakha inkonzo, ehamba kunye nomfundisi uDuze kumaxesha amaninzi. Ebengutata lona ongumnqa ebantwini, ngoba ukuba lulutsha uyafikelela kulo. Zonke iimanyano zalapha enkonzweni zithi zawukhala athi ndizawunilungiselela. Nyhani xa ebalungiselela nizayiva laa nto bebalungiselele yona xa esenza ingxelo yezimali. Ibingutata onjalo ke lona. Abanye abantu abaninzi bathi xa besenza ingxelo yezimali, iinto ezinjengeesenti nee-5 cents bangazimenshini. Kodwa le ngwevu ibichaza nesenti ebuyileyo yayitshintshi izise enkonzweni. Kuthe ke emveni kokuba kubonakala into okokuba kumane kuba kutshintshwe enkonzweni, watshintshelwa kwisitishi sakwaNontuthuzelo njengegosa lesitishi. Ndangunobhala wakhe ke ngoku mna phaya kwaNontuthuzelo. Sisebenzile nale ngwevu amaxesha amaninzi. Ebengandibizi ke nandlela nye nathi mzalwane kum, ebesithi Thangane. Thangane, khawubize intlanganiso man, ndifuna ke sibekho intlanganiso. Sizawungena ke mhlawumbi entlanganisweni, kodwa le ngwevu soze uyibone ihleli phantsi. Uyajikeleza. Unengalo ke eyinje nje xa ethetha, ebugoswarha. And le ngalo uyolatha ngayo ixesha elininzi, ngale ngalo xa ethetha. Senditsho into yoba ngutata lona ebendibambelele kuye amaxesha amaninzi. Uthe awuzibona uba ngoku umdala, wathi uzakhayeke ukuba ligosa. Kwanyulwa mna endaweni yakhe ngoku njengegosa. Ndoyika, ndambizela ecaleni, ndathi, eyi, bawubhayi, ezi zihlangu zakho zikhulu for mna. Noko mna ndisemtsha. Wathi kanti Thangane uzawuba ligosa lale cawa. Uba unento ongayiqondiyo uze uzondibuza. Ebengumntu ke lona bawumongameli, okokuqala unesibindi. Uba uthe into iza kwenzeka, iza kwenzeka. Uba wena uthi ayizokwenzeka, funeke uyisapote le nto uyithethayo, ade yena ayiqonde. Ngeli xesha ke ngoku sisebenza kunye, ziba khona mos izinto kuba siphila ngokwasenyameni singabantu, ningavani. Uza kwenza umsindo ke uba uBhayi athi akugqiba kushiye. Xa ebuya, ubuye esithi, Hey, Thangane, kanene besithe sizawuyinantsi kanjani? Usenalaa msindo wena, yena akasekho kuyo yonke laa nto ubukuyo. Ibingumntu ke lona ofikelelekayo. Lixhego ebesithembele kulo kule nkonzo yase-LLC Duze ngokuba ebesisele senyathi. Kuzo zonke izinto eziqhubeka apha, akukho nanye into ebengayazi. Ngumntu lona onememori. Uyoza kuxelela into okokuba ngo-72 kwenzeke oku noku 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 kule nkonzo. Ubuqonda uba wena wawusesesikolweni ngelo xesha. Kanti le ngwevu, ingqondo eyinikwe nguThixo ebeyingqondo yokudibanisa abantu. Amaxesha amaninzi ke uba uBhayi, ndikhumbula ngenye imini silapha enkonzweni. Unento ethi ke xa nilapha enkonzweni nithi abona abantu mhlambi Abagqithanga ku-15 apha enkonzweni. Athi mfo kayekela uzuyiyeke lapha kum inkonzo namhlanje. Ndizayithi qhwi ndigqibe. Ngenye imini sisenkonzweni inoba singabantu abayi-7. Ndathi ke hayi ke bawubhayi yeyakho. Yeyi, kwashota umhlabeli. Ahlabele ukuba ubhayi ndilandele, ufumanise uba omnye unyukile, omnye uhlile. Senza loo nto. Athi xa siyakudumisa, athi sizamthini usiyakudumisa, sizamyeka. Ndithi hayi kaloku usiyakudumisa yeyona nto kufuneke siyiculile apha ecaweni. Yeyi, sacula kusiyakudumisa, hayi yanguphantsi phezulu. Kucaba akunzima noba siyomgqiba usiyakudumisa, asidibani kwanaba bantu bahlanu balapha enkonzweni. Senjithe uba utata uBhayi ebengumntu osoloko ekhona phakathi kwabantu. Yingwevu lena ibizidina noba sekusweleke umntu, uyambona utata uBhayi esithi gqi ehamba noMankomo. Ngelinye ixesha athi gqi ehamba yedwa ngobusuku. Sibe nakho laa nto yokuyomoyikisela. Athi hayi, mna uba ndingene apha ku-N2, hayi ndisafe. Into endingayifuni kunqumla apha eMdantsane. So ebengumntu nje ololo hlobo ebethandwa yile nkonzo yase-LLC Duze. Uthi uYesu mfundisi xa ekwa-Anas ebuzwa ngento okokuba ebethetha ntoni na nabafundi bakhe, athi yena konke ebendikuthetha mna bendingafihlisi nto, bendikuthetha ngokwasenyanisweni kweli hlabathi. Ibe yingwevu ke lena elolo hlobo. Into ebeyithetha futhi esenyanisweni. Mandime ngelithi ke ba umongameli, uthe uYehova akusondela kuye wambetha egxalabeni, wathi phakama nyana wam sihambe. Akhange athandabuze, uthathe ihapsaka zakhe wamlandela. Ndifuna ukuthi ke kunifeme lasekhaya, besingobani na thina ukuba umntu onentliziyo yegolide besingamthintela njani na xa uThixo ebona into okokuba kwizinto zonke anazo ngokwasezulwini kushota uba ubhayi. Yiyo ke le nto eze kuye wathi thabatha ihapsaka zakho sigoduke. Ndifuna ukuthi ke noba usishiye thina sinyembezana, besingazokwazi ukuthi makahlale kweli hlabathi. NguThixo yedwa ebeyazi into okokuba imda wakhe ngoku ufikile, ngokuba zonke izinto ebemthume zona kweli hlabathi uzinzile. Masimkhululeke ngomoya omhle, sithi makaphumle uba ubhayi, uyisebenzele le nkonzo yase-LLC Duze. Enkosi. Yekelo uthathe 11 minutes. That means uTempu uzawuthatha 8. Because ngoku nge-nge five past eleven funeka uba ndibe ndiyashumayela. Ibhatyi izawunikezelwa ngumfundisi ke tata phaya. Jerusalem, ikhaya lam, khaya lam, indilitha. Ufezwa nini, ufezwa aninumza, wamsambo wambisi, indiphumde. Mandibulise kubefundisi. Ndibuyilise oomama befundisi. Inkonzo ngokubanzi, ifemeli, macala omabini, nezihlobo. Ngelihle igama lenkosi yam uYesu Kristu. Amen. Ndifuna ungabi nexhala hlathi. Sendisiya phantsi ngoku. Bendibekelwa apha nothi njengesithethi bekuthiwa nje mandizise le mpahla. Yimpahla kaBawubhayile. Yahlukile naxa uyijongile kule ndiyinxibileyo. Yesimanje manje le. Phaa ecaweni yam, mfundisi uSineimane, amadodana anxitywa ngu-Okthobha kunyanga ntathu. Ebesithi kuBhayi mna ndophula irekhodi kuba zange ndinxitywe kule ndawo yenu, ndanxitywa emthendelekweni. Xa nithethayo ke funeka nithethe nime, ngoba mna andinxitywanga nomndilili. Isibethile nyhani iCOVID, sonzakalisile. Bendizibuza amankomo okoba inoba ndizawufika ndithini apha xa oogxa bam bengekho. Kodwa ke ndanyanzeleka. La mama ebethetha apha wasebukhweni bukaBawubhayi mentioned into yokobana uBawubhayi wakhe wabheka eRhawutini, kwabuzwa uba kutheni kuthunywe wena, wathi kungenxa yoba ndithenjiwe. Xa ebuya phaya nalaa mfundisi wayomlanda, akavisisana nenkosikazi yomkhulwa wakhe, wathi nothi phaa ekhaya awunakwenza ngolo hlobo. Baqhawuka ubuhlobo ngaloo mini. Lo ebeze naye eRhawutini yindoda enomqolo. Suvukile utatakho, akanihlazanga, uxolele uma noba uyedwa, aphume phakathi kwenu apha esiqhwini, amele le nto acinge into yoba nenyaniso. Siyabulela Mankomo, siyabulela ngobomi bukaBawubhayi. Sikhile nathi. Ndikhe ndafuna ke mfundisi wa-Atlandi, yintoni le ibangela uba lo tata ndithande? Kuba ngasa. Hey, ndivela kwiCOVID. Bendilele flat, mzuvukile. Utatakho afike phaa endlini yam, abeke amayeza apha egeyithini nefruti, afowunele inkosikazi uba izothatha apha. Mna ndichronic, andinawungena. Aba ndizalwa nabo besoyika ukuya phaa kum endlini. Ndabuza, inoba yintoni libangela uba ndithandwe ngulo tata? Wathi uMankomo, hayi, unyanakhe ngumzuvukile. Ndiqala umbona ngoku lo mzuvukile. Nkosi igama ma, ndiyithathile indima yakho phaa ecaweni. Into ke ibesiyikhuthalele okanye ibisikhuthaza, amagama abantwana bakhe bebevele ezincwadini zecawa. Noba kwenziwa ntoni napha ecaweni, uzawuma athi le. Yekabani. Mandigoduke ke mfundisi ndisithi kwabanyana ababini bakatata uKhasha kulaa ncwadi kaMatthew esasahluko sesithandathu ngala vesi yama-33, funani tanci amandla kaThixo. Ndinishiya nalo vesi, nazifundela nawufika emakhaya. Nkosi bhuti, mfundisi Neymar. Mandibulise ke kuwe moderator weKhai Region ongumfundisi uHeartland. Ndibulise umama uHeartland nomama uSneyman nosapho lonke lakwaKhashe. uBhayi ndimazi torhwana ngo-2005 fika kwam apha kule region. 2008 ndandiqala ukuva igosa okanye umkhokeli in my life endibiza esithi kum kwedini. Hey, ndothuka, ndingulo mfundisi nguye ke. Wathi kwedini, uzalwa ngubani? Ndimxelele, athi man, chubekile kwedini. And ndiyakuthanda. Hayi noko zehla izibilini zam ngoba ndandisalungisa impendulo yokumlungisa ukuba kuthiwa kwedini kumfundisi. Nazi impahla bafo bakwaba uKhashe ebesilwa ngazo ke uBhayi ezimpahla. Yabona ke le ingubo emnyama, yingubo ye-church authority le. Ayinxitywa nje emntwini. Umntu oyinxitywe nje umbona nje hamba. Uve nokuthetha oku kwakhe ukuba apha kwakusenziwa itimu yamafokofoko abakhokheli, kwahanjwa kuqokelelwa nje kwanxitywa imithika. This is the garment of authority. Okokuba lo mntu makobonana qho nobuso bukamfundisi. Umfundisi akahanjwe ebonwa nje nangabantu. And when i-gathering yecawa ihleli, xa benxibe ezimpahla, umfundisi enxibe igawuni yakhe, they are given an authority to lead. uBhayi did not fail the purpose yale ngubo. Ukuba bekunokuthiwa mandim-assign to a particular position, bendakuthi uBhayi is the best or is the second best from none. Because this man was full of wisdom. Nazi impahla zakhe, zenizoyike ezimpahla nithi yabona mhla sathatha i-decision ukuba sinxibe ezimpahla, zesiyazi okokuba we will resemble, ngoba soze nibe nguye uBhayi. Nizinxibe ezimpahla, nizithathe prayerfully. Okokuba uThixo azasenze sibe ziinkokheli eziqotho. Lo mfo had a very soft spot kum, ndiphaa kwakhe endlini. Ndihamba nosapho lwam, uzuqonde ukuba ebe nobubele. Abantwana bam, andiyazi ibedroom kaBhayi mna, ndiyazi nebathroom yakwaBhayi. Ngabantwana bam abayaziyo, nonkosikazi lo akayazi. Ezaa sweets ke bethetha ngazo umem. Nangoku when I told them ukuba utata uKhashe wesweets uswelekile, they were shocked abantwana bam. Because uBhayi ebenobubele. Unyanisile ke uba uNgoma ebeliqhula lo mfo lona. Ndiyabulela ke mfundisi uHatana undiphe le gap yakuhlekisa. Uthi ngenye imini sipha kwakhe nonkosikazi. Hayi, mandiqale kule ndawo. NgoDisemba ndiswelekelwa ngusista wam, andifuni uyilibala loo nto. He phoned me. Wathi, man, ngesilapho nonkosikazi. Kodwa ke singaba chronic, asikwazi uba lapho. He was so generous uBhayi. Wathumela umkhonto wakhe uBhayi, labulela kakhulu ikhaya. Nanku kumcimbi mfundisi uHeartland, sipha kwakhe siyancokola ke. Sithetha ke ngetyalike. And uBhayi ebene vision, and that vision, Mama uNopasika, uThixo uza kuyiphumelelisa nakephi nemini. Uthi uyawufika abantu becawa besithi umfundisi uthe what uthi ke ngoku he mfundisi, mama unkosikazi, ushaba konkosikazi wam, lo mfundisi utye imali, hayi. Lo mfundisi uchithe icawa, hayi. Ubethe abantu, hayi. Lo mfundisi wenzakalise intombi apha esitratweni, ngoku ibandla nalo lifuna ukukhwela phezu komfundisi. Uthi uBhayi, abantwana aba. Uthi mama unkosikazi, ungaziyenze loo nto, sibizele loo nto thina apha. Sibizele izinto ezinengqondo. Uba usibizele umfundisi uba wathi, sibizele xa itye imali ecawa. UNopasika limile, uthi, eyi, uBhayi. Ndiqonda uBhayi uthetha nento engathethwayo. Unkosikazi wam ndiqomba encumile nje, uqomba, hey, lo tata kodwa ndiyithethayo akufuneki uba ithethwe ngumntu omkhulu. UBhayi ke wayenguloo mntu wayethetha izinto eziwuyolisayo umphefumlo. Silahlekelwe kakhulu ukuba uThixo ebengekho besakuthi sikhubekile. Kodwa ngenxa yento yoba uThixo simazi ukho, engangakunceda mama uNopasika uThixo nabantwana bakho nekhaya lonke lakwaKhashe. Izani ke bobhuti niza kwamkela ezi mpahla. Abathatha isigqibo ke aninawuze nosika iimpahla zikhona endawo. Lowo uyazi abe nethamsanqa noba ngumkhokheli kule nkonzo, nazi iimpahla. Angazosika impahla entsha, unxitywe ngeempahla zikatata wakho. Bosike enye impahla emva koko. Thixo makanisikelele. Enkosi. Andizuba sathini, ndiyabaleka ngoku. Ndiyabaleka ngoku, umama usisi Nopasika nguye oza kwenza enikeza i-eulogy ngomyeni wakhe. Culeleni, niyamazi iculo lakhe. Elam ixesha limkile ngoku. Kuba umfundisi osiphethele le nkonzo nabefundisi bonke abakhoyo noomama abafundisikazi, femeli yakwaKhashe nezihlobo, femeli yakaKuta nezilamane, nawo wonke umntu okhoyo apha, ndiyazibulisela. Xa ndizawufunda umyalezo ovela kwinkosikazi yakhe, bendiyakucela irhamente uba ime ngenyawo. Mntakwethu, thank you very much for loving me unconditionally. You were not just an ordinary husband, but my best friend, a father, a teacher, and a twin brother. Ndibulela indlela obundikhathalele ngayo. Wandenza ndayinkosikazi enesidima, andinakuze ndiyilibale loo nto. Umsebenzi obuthunyiwe emhlabeni uwugqibile. Ndaye ndiqinisekile abantwana uThixo asinike bona baya kundigcina. Hamba kakuhle mntakwethu, hamba kaloku Msuthu, hamba nyoka emnyama ecandiziziba, hamba Chamsholo. Enkosi. Mama uKhashe, izwi lombulelo. Oomama abefundisikazi bethu, ikhaya lakwaKhashe, ikhaya lakwaKuta, ndiyanibulisa nonke ngegama elihle lomNazaretha inkosi yethu enguYesu Kristu. Ndima apha ndibulela kwikhaya lakwaKhashe elithe labona ukuthi ndingema kule ndawo ndenze ilizwi lombulelo. A role utata uKhashe performed effortlessly kuyo yonke imisebenzi yekhaya. Besingacingi nokucinga, besiyazi uba ngutata uKhashe oza kwenza ilizwi lombulelo. Sibulela uThixo onako konke ukuqonda for the gift of utata uKhashe, uLennox Bandile Khashe. It was a blessing to have him in our lives, a devoted husband, a father, not only to his own children, a father to all children in the family and a father kwi-community. Ndiyacinga uba selemile apho uMzuvukile wangqina uTempi ukuba ebengutata nakubo. Ebengumalume. Duties ezo azenzileyo successfully. Ukuba kukhona into efuna utata ekhaya, nakweli lam selawanduluka umyeni, bendingenaxhala, bendisazi uba utata uKhashe, utata omncinci uzawuba khona awuqhuba umsebenzi. We will always be grateful for that. Nakubatshana, bayatshata, uyatshatisa, uyabanikezela. Sinombulelo omkhulu. She was also a son-in-law to the Kuta family. Sesivile ke apha uba ebengusibayeni. Sibayeni wakwabani nyani. Kodwa ke into entle asiyigxeki. Linene xa besingena besisithi molweni kwaKuta. Singena phaya eCambridge. Kuhlekwe kube into emnandi. Kungoko sisiva kabuhlungu ngokundukuluka kwakhe, sisazi nje ukuba ukufa oku is a stepping stone to eternal life. Athi umbhali wasesiNgesini xa ethetha ngoku kufa, ekukhona indawo phaa eBhayibhileni zethu athi kufa luphina ulwamvila lakho. Umbhali wasesiNgesini xa ethetha engqina uba ukufa oku akunalo ulwamvila, ubhala a poem ethi Death, Do Not Be Proud. Abanye, they may call you mighty and dreadful, kodwa you are not wena death. But because thina sikholwayo siyayazi ukuba likhona ikhaya elingaphezulu. Simele ze sife ukuze siyongena kwelo khaya. Ndibulele inkonzo ngokubanzi, inkonzo yamaRhabe elele siduze. Siyayibulela singumzi wakwaKhashe. Mandimbulele umfundisi uMajola othe yena sakuvakala isithonga wanxulumelana nekhaya through the church secretary uMama uNcwane, wasilungiselela ukuze kuthi namhlanje kube kunje. Siyababona mos nabo befundise babethwa ngeendonga phambi kwethu. Sinombulelo omkhulu. Sembulela mfundisi wam, mfundisi uHeartland, ngokuzinika ithuba uncame konke uzoba nathi kulo msitho usiqhubele le nkonzo. Inkulu kakhulu loo nto kuthi, and asisoze siyilibale. Ndibulela umfundisi uSnyman okhoyo naye phakathi kwethu, naye ehamba nonkosikazi bashile ikhaya labo bancama konke bazoba phakathi kwethu. Akaqali ke, akuqali ke, aniqali nobabini in actual fact ukuba nibe nathi kwimisebenzi ekumila kulolu hlobo. Beninathi njengoba esitsho uNcedi, beninathi 6 months ago when one of our beloved sons passed on. Nasithuthuzela. We will always be grateful for that. Ndibulele ikhaya lakwaKuta, oonkomo, Ngokuthi bancame. Uthi wawufika umzi wakwaKhashe uzokucela ukuzalana, basikhululele uMankomo. Sibulela kakhulu ukuze uMankomo abe secaleni kukaDibax, kukatata uKhashe, amsupporte, akhe naye umzi. Siyabulela khaya lakwaKuta. Ndibulele bethunana izithethi ezithethileyo kule ndawo. Zithethi, you were apt and to the point. Anambanguza, kwacaca uba niyamazi utata uKhashe. Kwacaca uba nihambile naye utata uKhashe endleleni. Sabulela kakhulu ngobungqina enibunikileyo kule ndawo utata wethu. Andinangababuleli abantwana bakatata uKhashe ngomsebenzi abawenzileyo. Bathi abazali yawuxengaxenga impilo, babonakale, bancedise, bafune amacebo, babone ukuba yonke into iyaqhubeka. Nezihlobo zekhaya, ifemeli yakwaKhashe, ifemeli yakwaKuta, sibulela zonke izihlobo zezi two families because zibe nathi throughout lo msebenzi, zinika isupport, zisithandazela, ngenisa imithandazo, zisomeleza. Sibulele nange abanye babe nezinwe abazenzayo. We thank you. Ange uThixo onoxolo anganandisela apho benithatha khona. Utata uKhashe siyamazi mos ugulile. Ndabona uba asinangayibuleli the medical team. Oogqirha, amanesi kwezi zibhedlele zozibini, iFrere eSaint Dominic's. They were there and they worked diligently looking after utata uKhashe. Ndandingumongikazi, ndisenguye in actual fact nangoku. Ndiyayazi how difficult and how strenuous it is umsebenzi wobunesi. Kodwa abantwana babantu babe bevuka bezama ukuhlangabezana nempilo katata uKhashe. Siyababulela bengekho nje. Asinakumlibala ke umhlobo wekhaya kule medical team, uJwarha, uDr Dibela, who is a friend to the Khashe family at Cambridge, who is also a family doctor. He has been with the family throughout. And even yesterday, I saw him. Ezobona uMaNkomo, ezokhangela icondition yakhe, uzakwazi ukumelana nolu suku na. Siyabulela uSomandla ukuthi kanti kukhona na abantu abanjalo. Akaphelelanga phaya kwii-offices zakhe, yena ngokwakhe uyithathile i-office wongena nayo eCambridge. Waxilonga umama, wambona uright, wacebisa phaa naphaya. Siyababulela abalungiseleli bethuna. uThixo usinika abantu. Silapha kule venue, Sayazi mos ngokomthetho uba eli xesha umasipala uvalile. So akukho mntu ucocayo ivenue lena. So kodwa uNkosi wasinika abantu bazinikezela bazayicoca iholo. Decorators siyabona mos indlela ekuhle ngayo. Caterers bakhona abantu abasilungiseleleyo. Video and sound system team siyabulela. Sibulele nabangcwabi. Sibamba ngazo zozibini. AnguThixo noxolo anganani. Ndithe mandigqibele ngawe ke Nkomoshe. Ndithe mandigqibele ngawe. Ndikubulele. Liyabulela ikhaya lakwaKhashe ngokubanzi, ngokusigcinela nangokundlela obumkhathalele ngayo utata uKhashe. It takes a person ukwenza yonke le nto besiyibona uyenza. Siyabulela. Umele utsho ngokuqinisekileyo uthi mbonge uYehova mphefumlo wam. Ngoba wena ube nethamsanqa. Wathi umyeni wakho ngeli xesha mos siyayazi uba umntu xa eadmithiwe animboni nina family, akungeni mntu. Kodwa kuba uThixo wethu akaxakwa nto. Weza necebo. Wangenisa uMankomo esibhedlele. Wangenisa uMankomo kwesi sibhedlele kanye sinotata uKhashe. Ukuze uMankomo, umama wam, ene-oxygen enjalo kodwa ayibone umyeni wakhe uba yi-priority. Ahambe aye emyenini wakhe, amvase, abomutyile, abome ucomfortable phambi kuba aphindele ebhedini yakhe. Wanethamsanqa. You are truly blessed, Mankomo. Wanethamsanqa, wanomyeni wakhe up to the very last moment. Xa utata uKhashe enduluka, inkosikazi yakhe, umlingane yakhe, abebenze isifungo bathi sakuhlulwa kukufa, usecanga kwakhe, wamcima amenzo, wamndulula ngokwakhe, wathi hamba mvundle, hamba bhaye. Sibulela uThixo uba akomeleze Nkomo. Se ungena family nabantwana bengekho, unguwe nomyeni wakho. Sibulela elo thuba athe wakunika lona. Ndine poem ke andizoyifunda yonke ke mfundisi wam, ndizokuya xesha lakho. Ndithathe nje gqabagqaba mhlambe ngu-5 lines only. Ndiwubhekisa kuMankomo. Umbhali wemibongo uHelen Steiner uthi xa ebhala ngokufa esomeleza uthi the end of the road is but a bend in the road. When we feel we have nothing left to give, Nkomoshe, when we are sure the song has ended, and where can we find strength? Where can we find the hand that will dry our tears? Uthi ke, there's only one place to go, and that is to God. So Nkomoshe, rest, relax, and let God share the load. He tells us it's just a bend in the road. Beyond the bend, the road continues. Akho nto engazuqhubeka ebeqhubeka sekhona utata uKhashe. Your work, uhlale lonke ixesha uyazi ukuthi your work is not finished. God has got a much, much more bigger plan, bigger vision for you. Nkosi ke akugcina. I thank you. Ndicinga okokuba 7 years ago sasilapha kule holo sizo celebrate kunye nefamily yakwaKhashi. Ubhuti Bandile egqiba iminyaka engama-70, 70 years. EzakwaThixo izinto zifihliwe, ngoba namhlanje silapha ubhuti Bandile esecicini lokubagqibe iminyaka ema-80, kanti yena uThixo nenkonzo yakhe yokugqibela uza kuyenzela apha. Uhambo lwamezweni lophela sinyano amafu amafula amnyama obehlahlu ulenokho yobehle nam tifike njekhulu ulwensizini ndihlale ngobumna ande ekhaya balapho abangwe hele balapho sikhona sikhona sihlo oboye ndizitha Jobehle eyona ndawo inkulu Yesu Kristu khona Xa singena entshumayelweni yokukhapha le ndedeba, besifunde phaya kwincwadi yezityhilelo, Revelations chapter 2 verses 1 to 7. My theme namazwi okukhapha mfokaKhashe, the victorious will eat of the tree of life. The victorious, not anybody and not any other category, but the victorious. Ithathwa ke kula mazwi aku verse 7b. Lowo weyisayo Ndiyakumnika ukuthi adle kumthi wobomi. Ziyangqina ii-theologians okokuba umbhali wencwadi yezityhilelo nguYohane, lo mfundi ubethandwa nguYesu. Ngolwa lwimi lwakwamlungu bakhala nge-beloved disciple. Theologians had a very deep discussion about who the beloved disciple was. Kwakho ingxoxo ethi the beloved disciple was Lazarus. Imbangi yoba kubekho iingcali ezithi umfundi obethandwa ibinguLazaro. Amanqaku ayo afumaneka phaya ku-chapter 11 ku-verse 3. Athi amazwi, Nkosi, lowo umthandayo uyafa. Athi uYesu, ndiyaya. Athi abafundi bakhe, izolo nezolo elinye ubugityiselwa ngamatye. Ingaba yintoni na le itsalayo kuLazaro? Kodwa singxamile, siselapha ku-chapter 11, sijonge ku-verse 36. Kukho amazwi athi uYesu uthe awufika, ngoba ubuzile uba nimbeke phi. Ku-verse 36 kubekho amazwi athi uYesu walila. There is no evidence in the Bible yokokuba uYesu ukhe walile lomnye umntu ngaphandle koLazaro. Verse 37, bathe babekho bafumana lo mnqa, and in their exclamation bathi yabonani ke ukumthanda kwakhe. Ivela apho le ngxoxo. Kodwa ndiyangqinelana mfundisi uSineimane, digging further, ndiyangqinelana nombhali othi oyena mfundi ubethandwa ibinguYohane. The starting point is that uYohane kubo bonke abafundi, yena noYakobi were blood relatives zikaYesu, ibingabazala bakaYesu. Siqhubeke neli lithi kumthendeleko wokugqibela wePasika, uJudas Iscariot wayehleli ngasekhohlo, laza icala lasekhohlo laqalekiswa. Kanti ke uYohane uhleli ngasekunene, wathi ehleli ngasekunene wayama esifubeni sikaYesu, ngoba the beloved disciple. Sigqibe ngelithi kumazwi asixhenxe kwintaba yeGolgotha, kwilizwi lesithathu, uYohane, uYesu akumbona uYohane wamnikezela kunina. You don't just give over and hand over your mother to any other non-entity. Khaja sekunoba bekutheni nomnikezela kumntu omthandayo. Yiyo le nto ndingqinayo nam ndibe kumnwe ndithi oyena mfundi ubethandwa ibinguYohane. Masikhawuleze. Masikhawuleze. uYohane uhleli kwisiqithi sePatimo in exile for two reasons. Imbangi yoba ayovalelwa in this rocky island called Patmos. This rocky island, which was 45 kilometers off the west coast of Ephesus. It was for political reasons and it was for religious reasons. Le ncwadi, the epistle called the Revelations, umongo wayo, it was to encourage the persecuted Christians okokuba zime zazi okokuba the God omnipotent reigns forever, and God omnipotent has the last say. Ilizwi lokugqibela lelikaThixo, akugqibeli umtyholi. Mandikhawuleze ndithethe about the anxiety of John. The anxiety of John. Akube lo mfo enemibono ayibonileyo, nombono wencwadi enkulu ematyeni asixhenxe. He had this anxiety. Akubona okokuba akakho umntu onakho uyivula le ncwadi ayifunde with understanding, awugqiba ayitolike. Wanewari uYohane wade walila. Wathi kulileni kwakhe isithunywa sikaThixo savela simomeleza sisithi, Yohane, musukoyika, musukulila, ngoba imvana yaxhelwayo, imvana yamaZulu ikoyisile ukufundwa kwencwadi nokuyityhila nokuyitolika. Bawo uKhashe, he had this anxiety. Akubona okokuba izinto azihambi kakuhle ecaweni, umbone noloyiko, umbone nexhala lomphefumlo, umbone novalo, ngoba abantu abaguqukileyo inkonzo abayiva ngaphakathi kwakwenzeka imihlolo ecaweni, ubeva bengonwabanga. This anxiety ubhaye benayo. Awubona okokuba abantu badlala ngecawa, fika abantu abakhulu bengonwabanga. Bawubhaye this anxiety, kodwa ekugqibeleni ebesazi okokuba njengencwadi yesityhilelo kuzawugqibela uThixo. Let me talk about this common message. The common message among the 7 letters to these churches. It became like a refrain. It became like a chorus. This common message, ilapha ekuqaleni as an introduction in each letter. The common message ithi, ndiyayazi imisebenzi yakho. Ndiyayazi I know thy works. Kwibandla lase-Efese, this church which had this name Ephesus. What does this even igama Ephesus lithetha? Something that is desirable. Into enqwenelekayo. Elibandla lase-Efese ibilibandla which was an epitome. Ibandla ebelisaziwe nelona bandla elalisondele enhliziyweni kaPaulus. Kwibandla lase-Efese, this church was known for suffering for Christ. Uye wabulaleka ngenxa yegama lam nto kaKhashe. Uye wanomonde awadinwa nto kaKhashe njengebandla lase-Efese. Kwibandla lase-Efese had this. It hated liars. It hated hypocrites. Nto kaKhashe ebewacapukela amaxoki. Njengoba ibhaliwe kule ncwadi, wathi uye wabalinga, wabajonga abantu abathi bangabapostile bengengabo, wabafumanisa bengamaxoki. UBhuti Bandile hated liars. Thirdly, elibandla laseEfese belisaziwa ngale ndawo of endurance, enduring a lot of hardship for the name of Christ. Mfo kaKhashe unyamezele kakhulu. Bekusitsho abantu ebebethetha apha ngenxa yegama likaKristu. Manene nani manenekazi, xa sichaze elibandla ukuba ngaba alichazi umfo kaBhayi, then I would rest my case and say nothing ever will. Like the church in Ephesus, there's a word of advice. Imbangi yoba uBhutibandile kaKhashe inkonzo ayibambe iminyaka engaka kude kube ngumzuzu wokugqibela esabambelele enomngenizwi enomqolo. Ngoba inkonzo kaThixo ayifuni abantu abangamabhetyebhetye abawa ngapha namhlanje bawe ngapha ngomso. He took this advice. Uza kuyifumana kwincwadi yemizekeliso. Ithi phuthuma uthando lokuqala, ukhumbule apho uwe wesuka khona. Phaa kuverse 6 kwincwadi yemizekeliso kukho le ndawo ethi you pleased God. You pleased God. Ndinale ndawo endiyithandayo yokuba uyithile imisebenzi yamaNikolawo. Ndinale ndawo yokuba uyithile imisebenzi yamaNikolawo. Ndiyazi okokuba uba uBhayi ubeyithile imisebenzi yabantu abangendawo, imisebenzi yebhola lecaleni. Had this reward, therefore, imbuyekezo, isithsaba. Xa sithetha ngesithsaba, siyibona kuqala ikhankanywa ngumfo waseThaso uPawulos ethetha noTimoti kwincwadi yakhe yesibini chapter 4, athe kokugqibela ndibekelwe isithsaba. Even though here he means isithsaba, the crown, this award is not given to anyone. There is only one category this victory and this crown is given to those who have conquered and to the victorious. Uthi umfo waseThaso xa ethetha kumaRoma athi kanti kwezi zinto zonke sisuka sayise sigqithisile ngaye lowo wasithandayo. Our victory is not based anywhere. Our victory, uProfessor Goba ebeza kuthi, our victory is Christocentric. It is centered around Christ. It is Christ, therefore, is in the center of our victory. That is why we cannot boast ngamandla ethu. We can only boast ngamandla omnqamlezo kaYesu. Oba uKhashe baliva ilizwi lesilumkiso ekwincwadi yentshumayeli chapter 7 verse 5. Kulungile ukuva ukukhalimela kwesilumko kunokokuba umntu eve ingoma yezidenge. Tsho mfo. Xa uPawulos esithi kuTimoti, umzamo omhle ndiwuzamile, ugqatso ndilufezile, ukholo ndiligcinile, okokugqibela ndibekelwe isithsaba sobulungisa eyakundinika ngaso inkosi. Athi uPawulos, kodwa ingabi ndim ndedwa, ibe ngabo bonke aboyisileyo njengeento zokhashe, ngoba ukulwa kuhle ndikulwile. What kind of a fight have you given to the church? Isithunywa kwibandla laseEfese xa sithetha ngele reward, sithi lowo weyisayo ndiyakumnika ukuthi adle kumthi wobomi. uAdam Wadla kumthi wobomi. Imbangi yoba agxothwe uAdam, it was because God would not allow him to live forever in sin. Ndiyazi noma uyayivana le ndawo. God would not allow Adam to live eternally in sin. Kwacaca okokuba makubekho uAdam wesibini, uKristu. Yena othe kugqiba ukoyisa ukufa, ngulowo othembisa isigebenga athi namhlanje uyakuba nami eparadesi. Now God redeems the situation and the circumstances. He redeems what happened in the Garden of Eden. Wathoniwe sisithaba ngenxa yokweyisa would live eternally with Jesus in paradise. Manigoduke nto zasekhaya. Simkhulule uBandile. Masimkhulule. Nam bhayi, nam umSuthu, ndiyakukhulula ngoba ndiyazi okokuba omama uHana omnye wezikhwabakazi nezikhwakhwa zale nkonzo eza kukhulisela kule nkonzo yaseRhabe zikulindile ngaphesheya komlambo. Omama uGayika, omama uMajeremane, omama uSiyo, uGrace naye ukulindile. Ngathi ndiyamva uGrace xa esithi lowo bezwana zenzo lo ngenxa bekithemba bekithemba lakho. Kwingqungquthela yokwamkela le ndedeba balapho LFCyo, balapho Gacela, zilapho into zomawo, balapho bawumanyele, zilapho into zotoyana, ulapho maho, ulapho maki, balapho bawungomodwashu, balapho buntuyu kanene. Namhlanje amadoda amakhulu ayakwamkela bhayi, akwamkela ngaphaya kwawo kumuntshangase. Uthi Bandile ngene ngevuyelelweni lenkosi. Njengabo bangqinayo bebona benxiba impahla ezimhlophe, kuyabuza isithunywa kokuba abangabo banina. Ithi ngelosi kuye abangabaphumayo embandezelweni enkulu, basihlamba ingubo zabe zinde ezimhlophe, basenza mhlophe egazini lemvana. Ngoko ke nto kapha ingena Nkosi yoxolo kwamkele. Mama Hartland, masithandaze. Nomfundisi besilele sigula, kodwa kwathi emva kweentsuku ezisibhozo sazibona siphakama siphaphama. Kwathi kanti wena sonini nanini ulungiselele ukuba ngalo mhla utata uBhayi ezawubekwa agoduswe ngokomnqweno wakhe. Ugodukile ke ngoku, Yingwenya lena ngokwentetho yalapha eMonti, yalaa nkonzo yase-LLC Duze. Usuka naye ezantsi lo tata, ngumama wakhe. Ngumama wakhe oyena yena usisikhwakhwa. Ndimkhumbula kakuhle laa mama esifundisa thina inkonzo. Sifikela kuye singoomolokazana abancinananana. Wathi awusibona uba sisindwebile noNopasika lo umolokazana wakhe, wathi masifakwe ezikhundleni, masitreyinwe, sitreyinwe sifakwe ezikhundleni. Kutsho umama uHana, safunda umsebenzi sisebancinci, sakhula nawo lo msebenzi. Ubhuti Bandile lo xesha usemtsha, nkosi yam, ubaleka phambi komfundisi uDuze, wenza yonke imisebenzi ebalulekileyo apha ecaweni. Ugalela amanzi xa kukubi kwiindawo ezomileyo kwa ubhuti Bandile lo, nkosi yam. Ndingathetha ndithini na, nkosi, ngalo tata ebekuthethwa kamnandi kangakanana ngaye apha, nkosi? Hamba bhayi, hamba bhayi, utshilo umfundisi. Wathi umfundisi uDuze namagosa wakhe bakulindile, weyisile wena ezantsi emhlabeni. Ugqatso belibekwe phambi kwakho tata uBhayi, ulufezile. Sicela ntonye ke, nkosi? Sicela abalandeli ekhondweni lakhe. Yanga inkosi ingahlala nawe noPasika, yanga inkosi ingahlala nawe Mzuvukile nomncedi, nobazukulwana nomakoti. Ithi imfundiso ebeniyifundiswe ngubhuti Bandile niyibambe niyiqinise. UNopasika ke yena ke simthembile, inkokheli evunyiweyo yalaa nkonzo yama-congregational. UThixo zabe nani isikhashe sonke uyokuqabela eBeacon Bay ngenxa kaBhuti Bandile, ngoba uBhuti Bandile ebeyigcinile inkonzo. Wagcina umfundisi uDuze kunzima, wamgcina emtsha, wathi nangoku semdala egxadazela umfundisi uDuze kunzima. UBhuti Bandile lo wathi nca ecangkwakhe, wasifundisa ukuba umfundisi akathi awuba mdala alahlelwe ngaphandle, funeka simtotobise ade ayophela kuloo ndawo aphela kuyo. Esicenga lo tata, siyambulela inkosi ngobomi bakhe. UNopasika, ukhumbule apho umama umazala wakho wakushiya khona. Ukhumbule ke naye uFlorence, inkosikazi kamfundisi uDuze, apho wakushiya khona. Ungalilahli ikhondo abalimisayo phambi kwakho. Yanga inkosi ke ingasinceda nathi sithi kwelo khondo sicothoze kancinci, sijonge ekhaya ezulwini ngoKristu inkosi yethu. Amen. Mfundisi kamsamkele lufefe. Siyawuthi andani uba zikhona nizaziso. Ukuba zikho, ndawucela umntu aze ngaphambili. Ukuba azikho, uyawuthi umfundisi uSinemana sivalele. Torhwana, let us be careful. Lo mfo uphethe isiza pha kuye. Asinakwamkela ufefe ke sinakumntu ephethe isiza kuye. Cela ume phaa emnyango bhuti. Cela ume phaa emnyango. Ndiyacinga okokuba siyazi okokuba phantsi kwale nkqubo ye-COVID protocols akukho mass catering okokuqala. Ngoko ke ndichazelwe yifemeli okokuba kukhona okulungisiweyo, umntu ke uthatha u-take away. That is exactly enye requirements ze COVID-19. Okokuba ukutya okulungisiweyo nje okokuba kusinika amandla, khona i-take away ezilungisiweyo ngapha. Mfundisi Snyman, over to you. Ubabalo lenkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo uBawo nobudlelane boMoya oyiNgcwele mabuhlale buphumle kuthi sonke ngokunangonaphakade. Amen, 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 amen. Thank you, Mfundisi. Ubaqawule bomntu bunjengetyatyambo yengca, ingca yoma ivuthuluke netyatyambo yayo, ke lona ilizwi leNkosi lihleli ngonaphakade. Mna ndiluvuko ndikubomi, itsho iNkosi uYesu Krestu. Lowo ukholwayo kum nokuba uthe wafa wodla ubomi, bonke abadla ubomi bekholwa kum abasayi kufa. Masivule le nkonzo ezukileyo kaBhutibandile Khasha ngokuhlabela kumaculo phaya number 32. Ndizawucela abantu abakwaziyo ifemeli senjenjalo, kuba kaloku lo mcimbi weteknoloji ubethwe yi-load shedding. Yes, iyabona ifemeli ke nomasipala uba kaqhubeka njani. Zonke besasebenzisa la emhlabeni. Silapha Nkosi yethu elungileyo sizokuthi febe kweli joni lomnqamlezo. Kulo mthandazo nolithandileyo ibandla lakho kwade kwasekufeni. Siyakubulela Thixo woobaba bethu ngobomi bakhe athe ngabo inxenye enkulu yabo wabunikela ebandleni lakho emhlabeni. Silapha bawo sithunyelwe nguwe Thixo ngokokuba kwamandulo nemini yayisaziwa nguwe nabantu abalapha Nkosi babesaziwa nguwe. Ubhayi bawo umahlule nathi sisamnqwenela, kodwa izulu lona lizuzile. Sinike Nkosi elo themba lokokuba ngaloo mhla waloo ngqungquthela inkulu xa ubuya uneziphathamandla zamazulu siyawuphinda sihlangane engcweleni kwabakusini. Le imini ndimapha Nkosi ndinyanisile, ibingamsithelanga lo mfo wabakhasi. Yimini ebethi xa ethetha angayishiyi okokuba siza kufa mfundisi. Ngoku Thixo wethu silapha sizokuxhasa lo mama ebexhase lo tata, sisithi makabambelele nanga amandla amazulu, ngokokuba akakho yedwa, unathi, unazo nezithunywa zamazulu ezimxhasileyo yena nabantwana bakhe nekhaya lakhe. Sikelela Nkosi lo msebenzi xa uqala, silive ifuthe lokubakho kwakho phakathi kwethu. Umkhonzi wakho oza kuba ngumbhobho weendaba zakho ezilungileyo, uzumngqale Thixo wethu ngomoya wakho oyingcwele. Naye Nkosi uyinyama negazi, ngoku Nkosi uzumtshintshe angabonakali yena koko kubonakala amandla ezulu. Sinqwenela Nkosi loo mvula yelizwi lakho elinamandla. Sincede ke Thixo wethu, zonke ezi zinto sizicela sizithandaza egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele ngoku nakunaphakade. Amen. Amen. Yesu. Emva kwayo siyawuthi sicule siyadumisa. Incwadi yesiTyhilelo chapter 2. Siqala ukufunda kwivesi yokuqala sime kweyesixhenxe. Isithunywa sebandla elise-Efese sibhalele ukuthi utsho lowo usibambileyo iinkwenkwezi ezisixhenxe ngesokunene sakhe isandla, owo uhambayo phakathi kweziphatho zezibane zosixhenxe zegolide, ukuthi ndiyayazi imisebenzi yakho nokubulaleka kwakho nomonde wakho, nokuba ungenakho ukwathwala abanobubi, nokuba wabalinga abathi bangabapostile bengengabo, wabafumana bengamathuba. Thwele unomonde njengenxa yegama lam wabulaleka, akwadinwa. Noko ke ndinale ndawo ngakuwe yokuba uthando lwakho lokuqala walushiyayo. Khumbula ngoko apho uwe usuka khona, uquke wenze imisebenzi yokuqala, okanye ndoza kuwe kamsinya sishenxise isiphatho sesibane sakho endaweni yaso, ukuba uthanda ukuqude. Kodwa unale ndawo yokuba uyithile imisebenzi yamaNikolawo endiyithileyo nayo. Unendlebe makayive into ayithethayo uMoya kuwo amabandla. Lowo weyisayo ndiyakumnika ukuthi adle kumthi wobomi phakathi kweparadesi kaThixo. Eli lilizwi leNkosi. Makulelwe kuThixo ngokufunda kwalo ngonaphakade. Amen. Zadumisa wena Thixo, zaduma Siyakudumisa wena Thixo, siyakuvuma kuba Ithe ke le mithetho ikhululekile, kodwa into endingayifuniyo ngabantu abahleli phantsi bebukele, bengafi imilenze. Umthetho wesibini ndizawuthanda even if ngabantu befemeli, njengoba ndiqhuba nje ngoku andifuni bantu behla benyuka bucala. I come from the old school. Ndihlonipha ukufa le nto kuthiwa inkonzo, iwes inkonzo yonkulunkulu. Andifuni ke bantu bajikelezayo. Ndifuna uba ngoku umntu asebenzise laa nto ayinikwe nguThixo yokuhlala phantsi. Abantu becameras, yimani ngakwikamera yakho, ungathi xa uziva uthanda uhlunyuka ubheke ngapha, uthi xa uziva uthanda uzobamba ikhamera. Ndifuna ukuhlala kule ndawo ume kule kamera yakho. Nam xa ndiye komnye umngcwabo noba ngowaphi, soze undibone ndisihlala nabanye. Ngoba kutheni? Ndihlonipha ukufa inkonzo. And that is why ndingumfundisi. Ndijongile ke izithethi apha, ngabantu abandaziyo, mnye umntu onoba andazi, mhlawumbi ngulo oyabembeni ifemeli. Bonke abanye apha abantu bayandazi. Impuku nganye ke ngoku ndifuna uba ikwazi umngcini wayo, zingabi ntathu zisiye emngcineni nomntu. Sikho isithethe esizawudlula kwimizuzu elishumi, mininzi gqithi imizuzu elishumi. Nami intshumayelo yam ndiyibekele i-10 minutes, ingaya ku-15 ngokutyhalwa ngumoya, but it will never exceed 15 minutes. Funa ke nincede, ndinihloniphe kakubi, ndithanda gqithi, and bendimthanda ke lo mntu uzongcwaba yena namhlanje. Andile Lennox Phashe was born on the 14th of July 1943, era Alice. He is the third born of Montfort Mtholo Phashe Mbunge, Nohana Nobalizo Sivumo Majamini. He was affectionately called Dibats by the young people. He did his primary education era, and because of his brilliance, when his specific founded Isaac Secondary Ekonza, he recruited Dibats as one of his first students. As expected, he excelled with flying colors. He then matriculated at Newtown and Clontarf High School. in various sports. And as such, he was one of the best players recognized across the former Transkei schools. He worked at Red Lakes and later worked at Econ Premier Billing until 2002. He then ventured into his own business of selling and distribution on goods and services. He married Nobasita Mangomo Kuta and were blessed with 3 children, Umncedi Sonke, Umzukile, Umzi Wamavundla, Uzikile, noMawande. Mawande Amavundla abe maninzi, who is no longer with us. May his soul rest in peace. An enthusiast on healthy lifestyle living, Udzibax was a member of Virgin Active Fitness Club for over 10 years and formed part of the 5 a.m. cohort that would swim in the gym weekly. He was a devout Christian and member of the United Congregational Church of Southern Africa, ECHA, where he contributed significantly part of his adult life in church activity. He will be remembered as a principled and disciplined leader of the church. And through his efforts, he was appointed by the entire region as a representative in many assembly gatherings. He is survived by his wife, Upaspas, his 2 sons, Mncedi Nomzukile, daughters-in-law, granddaughters, and the entire Kashi family were very close to his heart. Masibulele. Ndiyi-confidante, aphinde abe yi-brother-in-law kumkhwenyana wabayeni bakuda. Ebewayimente kum kuba ebenamava amaninzi apha ebomini njengoba sihamba nje. Ndimazi kakuhle kakuhle 1971 uzophangela kwalapha kwakukhashe esedyongo naye ke ngoku ingutreasurer ayicawe ethandwa kakhulu kule xhego. Yabona le banga lelibomkhwenyana yazomqhela kakhulu ke umbhali. Ake zange sihlale ixesha lide lapha eMonti. Bathi safika ndafumanisa uba heyi, akufani napha eDurbani khona, hayi imali ingathi ikhutshwa kakhulu apha eMonti. Ndacela umthandazo umfundisi, hayi mfundisi, ndifuna ukubuyela kwapha eDurban kuba kho kwakukhutshwa i-R5 ndibe mna ndizamkela i-R9.36 ngeveki uba idalo ngakhona soze ndibe namali apha kwezi stishi zalapha eMonti. Hayi, ndabuyela eDurban. Esohlukana ke from 81, 1981 ukuya kwam eWC, andabikho apha kwesele. Samane sibonana ngapha ecaweni naye engakwazi uba nendindwendwe, but uthe ukuya kwam 1989, hayi ke befika napha eofisini angene njengoba abanye abantu funeka bachaze basihambele ubani ubhayiye bebevela ngumlambo ongene eofisini. Eqiniswa ke umfundisi ulapha kwam naye uvela agqithe ahambe otsho eofisini endifunayo. Ubhayi ke bengayilandeli loo protocol, kwafuna uqala eofisini atyhile ebana nabeqalela lithi ndifuna ubona uRhadebe ndandizangakubo. Ubhuti lived like a Christian. I would say he had all the values of being a Christian, but he lived like a Christian. Umuntu usithi xa uhleli naye nincokola, uthi xa usohlukana naye uve kumnandi apha kuwe entliziyweni. Akho nto ibuhlungu nje uba uthi xa udibene nomntu nithi xa nisohlukana ukhese even the moment ukudibana naye lapho, because ngohlukana naye ngentliziyo yakho ibuhlungu. Ubhuti bekungaske ningohlukani, ancokole uyaxoxa benoxoxa sancokola kamnandi kwagqwetha. Ebehlekisa ke into ebelidla umkwakwa ngayo uba intlanganiso akufuneka sihlale kunye entlanganisweni, because uzawufuna uthetha le nto ayithethayo ngokomnye umntu esathetha apha kuwe, kufuneke nawe uphendule okanye uphendule ngayo usathetha. Avele phakathi elathile ndihamba phambi komlambile ayiphumile intlanganiso. Abe ngumntu ke ogwexa onjalo, athi ke ngezandla zakhe azijuzise into yokubhaye lowo. Ubhaye was very principled. Ubhaye kaloku nokuye ubintu uzayimela and he believes kule principle yakhe okanye kule idea yakhe uba yi-right. You've got to prove it to him uba le nto ayithethayo noba ayi-correct. Bengabi nomsindo ubhayi awubona abanye baninzi abangaba naye awele kwelo cala. kuMdasane okanye kuleMonti, uncedwe inkonzo wena. Njengoba ingathi usulungekile nje waguquka sithi. Bethanda ukuzoba la bangapha abantu bemane ethetha khona. Yindlela into zakwethu waguquka nguwe. Akubona abantu abonisa abaguquka nje. Nawe lo waguqulile hayi hayi ndandabheka hayi kaloku. Lento ke ayifuni ndikuye. Mna ndaba yimemba ye-East London United Congregational Church 1966 ndayifumene ukuthi hayi kwamncinci ongekazi ngoba nje ecaweni. Bengumntu olikhula kahlelo bayibona. Ubhayibhile is later. Ekuhlaleni mos nalapha ekuhlaleni nje nasecaweni nasemsebenzini akusoze kungabikho nyathelana okuthi. Uvaye engunochopho, besoloko efuna ukuchopha. Ebengumnene uvaye ufune umntu, athi hayi mani ndithandabe ethile ngokuyabe kuthe bathi ndicela mani uba le nto masiyilungise. Awukade sendobe engaxabananga nam. Qha uba akayithandanga into ayibona iqhubeka, uzawufuna ukwenza uchopho. Ake sane-problem apha enkonzweni yakhe kobu-Christian bakhe. He lived like a Christian. Ungavana phambi utata bekuphuma uthuli. Siyancokola not very long ago, mhlawumbi bekulapha ku-early December okanye late November. Sincokole ethi ke mna ke hayi ke ndimbone lo ndithi heyi ndine-problem andazi uba ndaze ndimbulisele xa ebulisa. Uthi noba mdala wasimosha ke tata, wasimosha loo tata lowo gqithi. Engekazi axolise, angaxolisi kungedwa, axolise kubo aba bantu. Andiyazi uba ndizoze ndisole xa ebulisa. Athi uhayi, hayi kuba awungumKrestu wena, awungumKrestu. Uyakholelwa mani. Ingacela uxolo. Uxolela njani umntu engakaceli uxolo? Nonyana wakhe wathi abantu uxolo, wathi ndizawusuka ndiye kuba. Naye ke utata kufuneka azixolise. Axolise apha ebantwini abaneentliziyelo abazileyo abazileyo. Ube ngumntu ke yena ke ungekho apho kodwa. MaNkomo yazi lesisi idinga lethu lesinalo lokuya eKruger, Kruger National Park, besinalo nalo project kulo nyaka. Uba sakhe sihambe. Usandibuye uba andimfowunele lona mambuyela okanye ndinani. Athi hayi ndilapha edolophini ndiyokumane usithi awuhambi mathi ndimohamba uhamba gqitha. Athi hayi mandingekayi baye eKruger, asihambe. Uzawufunana kanjani nakulo nyaka siye eKruger National Park? Ndiyazi kaloku ukuba uhamba ngabana ke ngoku. Usapho lobhayi ixesha izihlobo zalamhla Thixo lesinye ukuba kunezinto ezenza zizo zabantu ezasithuthuzela, zizo ezazinika amandla. Nazi uba indlela yakhe ilungisiwe ngokuyophumla kokhokho kobawomkhulu bakhe. Masibuyele simkhulule aphumle ngoxolo, Nkosi namkhanyisela ngokukhanyisa. Imizuzu 15. Yayiyeka ke le nto yoba umntu makazothetha ngobuhlobo bomntu wakhe notshomi wakhe. Andiyazi ukuba isiXhosa nisasikhumbula somntu othetha uthi uthunywe. Niyasazi isiXhosa? Into othetha into angathunywanga. Ngoba le nto yoba ndiziphelela singayifuni bantu ifuna mna nawe. Ndiyabulela ke nento kunjalo. Uthi nizovula le nto? Kwabafana bakaBhutbandile yeyiphi le isePitoli yayindifowunela ngomnye umcimbi? Masibulele kakhulu phaya kuba ungoma. Masibheke ebukhweni ngoba ne-obituary itshilo yathi waphandlwa yinzwakazi yangaphewu umtshana woshwene uMankomo. Ndimthanda xa ithi akho nto ingeyowakhe. Ke ndimve ngayitsho uMankomo athi akho nto ingeyowakhe. Nokuhleka okuyiwakhe. Makakhawuleze wasebukhweni into yokubana eze ngaphambili, mbize ke. Ndiyabulisa kumfundisi nebandla lonke elikhambileyo. Ndiyabulisa kwifemeli yabakhashe. Ndiyabulisa kwizihlobo zabakhashe. Ndiyabulisa kwizihlobo zakwaKuta. Ndimi apha ndimele ikhaya likaMankomo. Umntu obezawuthetha mfundisi is the only surviving brother. Kodwa ngeliyekelwe yinkosikazi kule nyanga iphelileyo besingcwaba kwakuyo. Ngoku sithi xa siva lo mphanga kaDibax sithi kutheni nale nto yangathi ingqamene nendlu kaMashweme. But sathi uDibax thina siyiKuta family siyamkhulula. Siyamkhulula uDibax ngoba ii-qualities zakhe andizukwazi uzibhala kweli phepha, lincinci gqitha. Ndibe ngazizama ukuzicutha, ndizama uzidibanisa, hayi kwala. Kodwa ndifuna uphuma nee-qualities zakhe noba zintlanu nje mfundisi, undiphe loo chance. UDibax was a very loving person. Uthando lwakhe belungapheleli kuMankomo nabantwana bakhe. Usithandile thina as the Kuta family. Kude kukho ijoke kwaKhashe ethi unguMr Kuta. Ngoba kwakhe bekugcwala uNombasa, udade boMankomo ebehlala pha. Kugcwale umama wam uNolusapho ebehlala pha. Andisathethi ke ngenzala kabrother kaMankomo nathi ezintombi zoosista bakhe. Athi ubhuti Madoda xa ezombona, ngoba every Saturday ubhuti Madoda udrayiva from kwa-1 aye kwa-7, afike kuthe qhu, akho mntu akwakhasho phaa, nguye yedwa, the rest ngaba kwakuta. Athi hayi, benzobona uMr Kuta, sife intsini, sineentloni noba neentloni, but sihleli phaya kwakhe ngoba samkelwe nguye kuqala. Abantu bakwakhashe bangakwazi ke ngoku usichilela ngaphandle. UDibax uyithandile le cawe. Ndikhumbula eJoburg ehambe nonkosikazi wakhe beyodibana nomfundisi othile owayezazojoyina le cawe. Ndide ndithi kuye, oh, uyazithanda mani izinto, because mna naye besinenye i-relationship e-straightforward. Uthunywa wena xa bekutheni? Wathi, hayi, ndikhutshwe ngothenjwa. Ayayazi, ayayazi phaa ecaweni uba if ayenziwanga ndim le nto ayizukwenzeka. Ndathi, oh, okay, yithi ke ndikukhaphe ndikuse kule ndawo. Aye ke. Ukuthi kwenzeke ntoni emveni kwayo yonke loo nto leyo, yeyenye imini, not namhlanje. UDibax ubathandile abamelwane bakhe kwa-7. Le nto yale COVID yokuba la manani, abantu bakwa-7 ndiyakuxelela bayakhala kungoku nje. Abantu bakwa-7 bayakhala ngoba bekuzawuza ibhasi, not eyi-1, bekuzaza ibhasi noba zintlanu. Ngoba kwa-7 akakho umntu ongamaziyo uBhutibandile. Umthandile mani unkosikazi wakhe, embiza pasipasi, athi, heyi, ndifuna kuhambe le ntokazi mani kuqala, kungemki mna, ngoba iwari yam inye. Yeyiphi indoda evuka yenzele umfazi ikofu ngaphandle kwam? Athi mna ndiyilaa nto kuthiwa ngusibayeni bantu. And iwari yam Mankomo, uba kumke mna kuqala, ngeke aphinde alifumane usibayeni ofana nam. And uMankomo ngoyena mntu ufundileyo kule femeli, kule ndlu. So nina nisengxakini ke, ngoba kufuneka nimetshe uMankomo. Athi hayi, mna nomfazi ofundileyo. And ke xa uMankomo evalile esikolweni, naye uthatha i-leave owakhe umsebenzi. Sibuze thina, hayibo, kuvalwe izikolo mos wena? Athi hayi, kaloku umkam yi-principal, so nam ndivalile, funa uhlala nomkam. UDibax ebene-sense of humor, ngoba zonke izinto azithethayo uzithetha kuhlekwa. But kuyo yonke loo nto leyo uzawuba nayo mani into ekukhubekisayo. Uthi ufika usibari wethu, bebeye komnye umngcwabo, bayafika abaselambe. Uthi tyhini, nisuka phi nani? Nafika nilangazelela ukutya, anityanga kulo mngcwabo benikuwo. Abantu abatheni naba? Siyayazi nosibuya uyahlekisa, and two, usi-straight talker. Asoze akuhlebe uBhutibandile, uzawuxelela into ayicingayo ngawo apha ebusweni bakho. UDibax was very overprotective to us as the Kuta family. And ebeqala kuthi as abantwana bebekhulela phaa kuye. Kwakune-cinema eyayisemdantsane, abantu abawukhumbulayo umdantsane ngoko, ekwakuthiwa kusempolweni. Athi akho ntombazana izayo empolweni ngo-5, ngoba it means uyabuya ngo-8 lo mntu lowo. Uba nifuna empolweni nizawuya ngo-2, sifunda imatric elo xesha, nizawuya ngo-2 nibuye ngo-5. Anamantombazana azabe ejikeleza esithubeni. And wasinceda ngaloo nto leyo, ngoba iintanga zethu ezazivumelekile zawa endleleni, thina ke sisamile ngenxa yakhe. UDibax was a peace-loving person. Kuyo yonke laa nto yakhe yokuba engumntu oliqharhaqharha, ostraight, otheni-theni, he was a peace-loving person. Uba ngaba kunengxabano ekhoyo apha efemelini, kune-turmoil, kuzawubizwa uDibax. And uDibax akho mntu amoyikayo ke. UZizi wayesaziwa apha efemelini uba ungqabalala, usibari wakhe. Omfumbisi uzawuthi hayi Zizi, ayikhali kanjalo, ayizulunga Zizi. UMankomo lo ayintoni ingxaki yakho na? Athi ke yena uZizi, hayi mani uMankomo unabo ubutsotsi endingabuqondiyo. Nombasa lo aze kuNombasa, hayi mani nawe yintoni uyenze endodeni, sukwenza ezo zinto. Athi awugqiba abuyele ngaphambili, hayi mani Zizi, I think beningaqondananga, ningapakisha ke nihambe nobabini nivene mos ngoku. Phelile yonke loo nto leyo kuDibax. UDibax was a very good communicator, and okakucommunicator kwakhe ukuqala ngokufunda. Ukuba i-dispatch ibikhona apha namhlanje, bendizawuthi mayikhe iphe uDibax i-award, ngoba uDibax every day bevuka uthenga i-dispatch. Sonke sifuna ukwazi yintoni likwi-dispatch. Athi, he mfondini, ungashiywa zizinto ulibele ukuhlala apha endlini. Dispatch every day, umntu oseJoburg, umzuvu nam, ncede mani nindiphathele iSowetan, inqabile kweli cala. Anizukholelwa ke ngoLwesithathu xa ndifike e-airport ndikhangela iSowetan. Thixo, ndizawungena njani ndingayiphethanga? Endleleni ndithi tyhini, ndiphathele abantu eSowetan. Ikhona ebhegini nje uba ndithethe, because ndiyilibele into yoba ke uDibax was very objective. Nokuba ngaba ungubani na, uza kukumamela, he listens to both sides. Athi awugqiba athi, hayi ndicinga uba nantsi into eberongo. Akazuthatha cala noba ungubani na. And ngenxa yaloo nto leyo imenze wonke umntu amsebenzisa as a mediator. He was a mediator. UDibax ebengumntu okulevel yomntu wonke. Abazukulwana bakhe bebekhwela phezu kwakhe, bamrhawuzelele intloko, bathini? Bathi bawugqiba bayothatha iiswitsi zakhe neebhiskitsi zakhe. Uthe umntana kasista wam xa kuthiwa utamkhulu akasekho, wathi yhu Thixo, ziphi iinto ezimnandi zikatamkhulu bawo? Ndathi hayi ke iwesi umntu akhalele iinto ezimnandi. But uDibax kuloo nto yokuba ebengumntu ofundayo, mna naye nomncedi nomzuvukile sitshintshisana ngeencwadi amongst the four of us. Ngubani oseyifundile incwadi ethile? Hayi ngumncedi, okay mayidlule iye komnye. But uDibax zonke iincwadi ezikhoyo zonke uzifundile. Kulaa ndawo alele kuyo akashoti nganto. Mfundisi, ndithe kuwe ndingathatha imini yonke, but ireality yokokuba le nto yeCOVID isichanile ngohlobo loba sifuneka ngoku sibala ixesha. Ndingathetha imini yonke, but ndiyayibulela eli thuba. SiyiKuta family sixheleke kakhulu ngoba uMr Kuta akasekho ke namhlanje. But ke kwifemeli yakwaKhashe siyabulela ngonisamkela as the Kuta family. Enkosi mfundisi. Enkosi, thank you very much. Ndiyabulela kulo sisi ebethetha apha, uthathe 9 minutes. 9 minutes, uyacaca ungumntu wakwa-7.